Hallelujah. Praise the Lord. Sadi, Kaitor kaham. Bini khairokma, hamjakma paiphlaiya. O kok bwswk se kubui na? Bo kok wngkha hwnkhe kwbangma jora sajagwi phaio. Hwichangnwi kok thansa wngkha hwnkhe laiphangno hakhe murwi se hor mwchwngwi mano. Bahai phan wngna bo. Khoroksa hik tei khoroksa sai, borok khoroknwi kok thansa wngma bai se aswk laiphang chop chop, laiphang sepkhe bwtwi mang phaiya diba? Abono se hor mwchwngwi manphu. Hallelujah. Actually abo laiphang sebwi hor mwchwngwi sama nangna. Laiphango bwtwi chop chop ongkhorwi tongmani tamo kaisa problem abo. Edobo na? Nukhungo bobo hai situation doesn't matter. Phiyaba kok baksa, kok thansa, abo haino halok hwnkhe samung chao, samung kupuriya. Hallelujah. Hik sai kok thansa ma bai se aswk kaham kwplai nukjago hwnkhe, nwng bai nini Kaitor khoroknwi kok thansa, baksa, hamjaklai sugo, kagwi tongwi manlaiya. Bo hai samungno, bwswk samung chano. Hallelujah. Praise the Lord. Norok nukha norok, khoroksa chwla bini logi song, okay, tei kubun chwla bai phano kok sai tongkhe risi nangmani abo hai rokno nukha. Khoroksa bwrwi bwsai tei kubun bwrwi rok bai kok phano sai tongkhe kaisa tamo nuk hwnkha khe risi, jealous wngo na. I bosa hei, mane abo hai kaisa chwng nukjago. Normal abo chwng film rogo bo phano nugo. Hwnkhe tabuk nwng nini hamjakukmani borokno tei khoroksa bai khe time spend khlai tei nwng muchungjakya. Jealous nwng nangjago. Kaitor nono bwswk se hamjak. Bini hamjakmani borok bo bai kok sayaui, bo bai halok narakyaui, tei kubuno jora rwo, time spend khlaio. Kaitor bwswk jealous nangjagwi tongkha na. Chini Kaitor wngkha jealous Kaitor se. Chini Kaitor wngkha hamjak suknai Kaitor se. Nini hamjakma borokno nwng tei khoroksa bai nukna muchungya. Kaitor bo haino nono o swngcharo gwdaljak khe nukna muchungya. Because bo nono belai khe hamjago. Hallelujah. Praise the Lord. Aboni bagwino Revelation chapter 2 verse 4. Revelation chapter 2 verse 4. Revelation chapter 2 verse 4 tam swijak tong khe. Porinai da, khoroksa. Hai phano ang nono o kok thaisa hwnna tongo. Hai phano ang o kok thaisa nono hwnna tongo. Nwng swkango hamjakma hai ano tabuk hamjak thaliya. Agi nwng ano hamjakma hai hamjak thaliya. Hallelujah. Praise the Lord. Even bihik bwsani halok bo bahai wngwi thango naidi. Jephuru hamjak laima kwrwngwi thango. Nok bisingo tonglaio. Bisna kaisa o thulaio. Mai bo time to time chalaio. Hai phano a hamjakmung kwrwi wngwi thangmani bai tamo hwnkha khe, okay, lukuni mokolo hwnkha khe, o kwrwngsa thaino thulai bwla, kwrwngsa kheno chalai bwla, o kok saino tonglai bwla. Phiyaba soi soi halok bahai a soi hamjakmung kwrwini bagwi gap kotorma wngjak. Kwcharo somudro hai wngjak. Amo Kaitor sai tongo, ang nono hwnnani tongo. Bwswk se nwng ano agi hamjak. Tangwi nwng ano hamjak liya. Okay. Even borok bo complain rwlaio na, abo hai phuru nwng agini hai wngliya. Nwng swlaijakha, abo hai khe salaio. Hai na ble Nwng swlaijak kha, nwng juda wngkha. Buji pai bwle chwng borok bobo hai. Hai de na? Hamjagwi tonglaimani halok bahai. Haino acting khlaimani halok bahai buji paio, tonglaikha hwnkhe no. Amo abo hai jora khe ma sai khibo. Nwng agini hai wngliya. Kaitor bo tini o kok sai tongo. Nwng ano agini swk hamjakliya. Hallelujah. Praise the Lord. Amo bagwi tini, tini simiya, khwnabo. Tei bebak jorao chwng obono mang check ma khlainai, ang je thaio bachai tongo, ang je thaio himwi tongo, ang je samungo engage wngjak, tei bebak jorao ang ani Kaitor bai da, Kaitor bai ya. Ani hamjakmani Kaitor bai thik da tong kwrwi. Nwng swngcharo pura 100% rwui yapha belai khoropjagwi tongo samung kaham khlaima bagwi. Phiyaba nini halok kwswk kwrwi Kaitor bai hinkhe abo haino bukcha ma gwnang se. Hallelujah. Hallelujah. Je borok phataro belai kok kaham kaham sao. Phiyaba nogo bini logi song bai bini halok se kwrwi. Okay. Hamjak laima se kwrwi. Okay. Hingke abo haino ma gwnang ya diba? Hallelujah. Hallelujah. Amo elembago sajak bwle, nwng khoroksa swkno mungsa swk sanani slai swkang, nini mokolni phon karigra di hinwi sa bwle. Aboni kokni mane tamba, nwng puila sap sutra wngra di. Hai khe tei khoroksano mungsa swk sana saya. Ning bai nini Kaitorno halok thik khlaigra di. Hai khe se tei kubun samung. Okay. Nwng a kubun samung bebak thik khe phunugwi tongo, yang je ni samung nwng khlai tongo, je Kaitorni samung khlai tongo, a Kaitor bai se nini halok kwrwi hingkha khe abo haino ma gwnang ya diba? Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. History. Okay. Chwng salai bwla na, 184 jona chini raja. Abo history ya diba? Yes or no? Okay. Chwng raja bongso hwnwi salai bwle. Jotono salaio na? Okay. History ba je wngwi thangma ba nwng sao thik tongo. Nwng tabuk je rajani bongso phano wngkha ta do. Nwng a bongsono nwng proudly sai tong bwle. Hwnkhe rajani bongso hwnwi sama bai, okay, maybe a bai kisa kung chukroro ba khom khom ma tongma hai ma tongano. But a rajani quality nini no kwswk kwrwi. A bongsoni kunu gun se nini no nukjakya hwnkha khe nwng history sai tongmani abo haino ma gwnang ya diba? Bible ni kok nwng sai tongo, bebak step no thaisa thaisa nwng muitu bo mano. Phiyaba a je sajakmani a quality je nini thani nukjakna nangmani, abo no se nukjakya hwnkhe abo haino ma gwnang ya diba? Hallelujah. Rajani bongso hwnwi sao. Raja bahai ba? Khoroksa raja bahai, raja kaham bahai. A gun nini thani tongna nangnai bwle. Hallelujah. Borokno hamjago, chubao. Kaham khe naikolo. Khoroksa leader kaham bono raja bwle. Nwng nini thani o a quality se kwrwi hwnkha khe, nwng jeswk bono bongso kotorni bumung khui tongdi. Wngya bwle? Hallelujah. Rangchak rok hwnwi bumung tongo na? Khe khna kha norok? Ha? Rangchak hwnwi bumung tongna bwle? Abo se bini tomung sorswk phano dam kwrwi. Abo hai tongmwla na, bumung khwnatok sugo tomung khe belai sitra. Nwng nukha norok abo hai. Khe tabuk chwng abo hai wnglai khe bahai wngnai bo. Mung wngkha Christian. Yang Kaitor khe tamo complain rwi tong, nwng ano hamjak thaliya. Nwng khe ang Christian, ang Kaitoro lobo lobo robo rwchabo, fellowship manjago, girja bo thango. Yang a solo khe Kaitor tamo sai tong, nwng ano hamjak thaliya se. Bwswk kirima singsa. History khulugwi naimani. Oro chwng nugo, bo mothano sawi tong, Ephes hinwi sao na. O Ephes motha tamwi thangkha saida man tabuk. 2% tong sio Christian. 2% tong sio Kaitorno khulumnai rok. Tei bad bad beng kwmai thangbai kha. Reason tamo? Aswk Kaitorno hamjak thaliya. Hallelujah. Praise the Lord. Same. Nwng tomungno Kaitor acting khlai tong khe, buphuru nwng kwmai thang nwng sai ma rwglak. Je bedek bwthai thaya, a bedek buphuru jon tangkhra khibijak saimiya. Hemla na? To thaino hwnwi taklai naisingkha, to thaya. 3 bosoro naisingkha, to thaya. Tam khlaijaknai? Tak, ses. So, tang khlaijaknani slai swkang bailo phaidi. Jaga sok paidi. Hallelujah. Kun dina jor jobordosti hamjagwi mano? Ha? Chwng chwrai nukha khe, motom suna muchungo, kwbangno muchungo. Reason tamo khe, nukha khe chwng hamjak sugo na, chwrai bwsa hwnkha khe. Yes or no? Abo khe bai phikung bram khe bui rohorjakmani ya. Thani thangwi motom suidi bamdi hinwi. Sajakna nangya naidi. Nukha khe no tongthogwi phai bam. Abo khe, abo tamni sanai? Bisingni hoite ongkhormani abo. Hallelujah. Same Kaitoro, "Ei, nwng tam Kaitoro hamjakya, hamjak di." Abo hai kun dino hamjagwi manya. A bisingni hoite. Hallelujah. Hallelujah. So aboni bagwino nwng ang o swngcharo acting khlaina bagwi ya, abo kubui genuine abo. Hamjakmung Kaitorni arono phaio, a hamjakmung baino nwng hamjaknani se tabuk. Amen. Aboni bagwino chwng Romans chapter 13, verse 12 chwng pori lai khe nugo. Pori di, tam swijak tong. Hor aitwtwi wngkha. Hey. Sal phaina naikha. Hey. Phaidi, chwng mwnakmao samung khlaimarokno yakar laisiwanai. Pohoro choba nanglaina bagwi daseng yago nalaisiwanai. Amen. Hor tamo wngkha? Aitwtwi. Hor aitwtwi mane tamo sal phaina kasukha. Hwnkhe tabuk romdi tabuk hor, o jagao ang o harpego kwlaikha, drain o kwlaikha ta. O buphang kebo nukya jagao buphang tolao kwlaijak. Abo sal parwrwk ang nukjarwrwk wnglak da? Sal pasuk hwnkhe to teibo swrai swrai. Naising naima tamo drain o kwlaiwi harpek nangjak. Ang bagwi tabuk tamo sai tong, hor aitwtwi wngkha. Mane tamo nwng tomungno mwnakmao hwnkha hwnkhe, nwng tomungno or tamni sa poriphila? Hor aitwtwi wngkha. Hor aitwtwi wngkha. Sal phaina naikha. Hey. Phaidi, chwng mwnakmao samung khlaimarokno yakar laisiwanai. Mwnakmao hwnwi sao. Hor aitwtwi mane tamo? O hor mane mwnak. Okay. Phiyaba o hor tamna thangwi tong, sal wngna thangwi tong. Okay. Nwng tomungno mwnakmao samung khlai tongmani tabuk tamo borok nukjakya. Amo bagwi sahos manwi tongo. Salsa khulam khulam wngwi thangnai. Okay. Ang o je drain o kwlai harpek nangwi tongmani horni bagwi sijakya. Sal wngkha khe tamo phang khe sijaknai. Hallelujah. Hallelujah. Kaitor tamo nuk phano nukna muchungjakya. Kaitor tabuk nini poja poja chaya khlaijak phano abono lekhana muchungjakya. Delete khai hui nono kwtal khe yapri serna muchungjago. Tabuk buphuruni bagwi sai tong hor tongsani no. Okay, a mwnakno yakar di hinwi sao. Sal phaina kasukha. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. So, Kaitor kubuino belai kaham. Bo chwngno chance rw sugo. Hallelujah. Hallelujah. Hainai thik phiri setting o phaidi hinwi bo chwngno sebrwi tongo. Kaitor kaham. Bahai khe yakarwi kabring sa, like a dirty clothes. Okay. Kamchwlwi jemon phatsa khe swlai khibma hai lata pata. Abo hai khe yakarwi kabudi hinwi sao. Praise the Lord. Praise the Lord. Tam bo jaga choba nangna bagwi sai tong? Pohoro choba nangna bagwi? Porila? Pohoro choba nanglaina bagwi. Hai. Daseng yago nalaisidi. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Aboni bagwino chwng tongmungno nukhung sabo bai hwnkhe chwng Kaitor bai. Bo nukhungni hwnkhe Kaitor nukhungni. Hallelujah. Tabuk rajani bosongo sabo achai hwnkhe Rajkumar achaio. Rajkumari achaio. Haino ble rajani bwsarokno haino ble Rajkumar, Rajkumari. Hallelujah. Hallelujah. Raja jemon tam khlai bo, bini a hani boss wngma hai. A Rajkumar, Rajkumari bo same responsibility. Haino ble? Hallelujah. Hallelujah. Chwng saboni nukhungni khe Kaitor nukhungni. Kaitor chwngno tam muchungjak hwnkha khe aswk kwplai nukhungni ba kwplai khe tongwi phaidi pohoro choba nanglaina bagwi daseng twi lai siwani. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. A pohoro kwplai khe tongna bagwi phadi tiyar wng lai siwani. Tabuk pohor sabo hwnkhe Kaitor. A pohor Kaitor bai chini halok kwswk kwrwi, hamjaklaima kwswk kwrwi. Kwtwi wngya ble? Hallelujah. Hallelujah. Because chwng tabuk o swngcharni system o ya. Swngcharni system tamba, nwng ano hamya khlainai, teibo double hamya khlai di. Tei khoroksani. Abo khe swngcharni. But Kaitor khe bahai kaham bai se hamyano mese. Haino ble 12 ni 21 porila, Romans chapter 12 verse 21. Hamya bai ta mesenjak di. Samung kaham bai se hamyano mechen di. Hamya bai tam bai mechen di sa? Samung kaham bai se hamyano mechen di. Hallelujah. Hallelujah. Tangla swngcharo khe bahai nukjak, hamya khlaikha, a borok tei je hamya khlaijaknai, bo teibo hamya khlai rw. Tabuk romni ang boyano thabra tha khe phungsa rwkha, bo khe ano gusi phungni phungna bwrwi ho phikha. Mane double. Swngchar niyom khe abo haya diba? Aboni chwng walai hwnwi nuk lena. Rwjakha bo phona. Tei koyekdin pore a phona bo rwjakha phu. Okay. Hamya bai hamya sulaio swngcharo hwnkhe. But chwng khe kaham bai se tam khlai hamyano mecheno. Mane kaham bai teibo kaham khlaiwi a hamyano pura norwi se khibi rw. Hallelujah. Hallelujah. Kaitor kaham. Kaitor kaham. Aboni bagwino khe kaham sabo hwnwi chwng ekherwi cherwi nai thang khe Kaitor. Hamjaknai sabo hwnkhe Kaitor. Khairoknai sabo hwnkhe Kaitor. Nakarnai sabo hwnkhe Kaitor. Mwthangjakmung abo borok tong hwnkhe Kaitor. Taba Kaitorno se chwng hamjak thaya. A Kaitor bai chini aswk halok kwrwi hinkhe kaham, kwthar, kwplai, mwthangjakmung, a twma twma aswk lekha laimani. Ang kun man kwrwi chini rok. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Okay. Khorang khna tongo na? Tabuk tang khna tongkha khe o yapha bai o yapha baksa khe khorokjakmani bagwi. Amoni khorang khna tong phai ble. Kaitor bini hamjakthai hamjagwi tongo, aro kun doubt kwrwi. Nwng se nini hamjakthai Kaitorno hamjagwi to de tong. Hallelujah. O yak yasa haino pwng, pwng, pwngma bai khorang phaiya. Tei kaisa yak bo haino baksa khe phaina nango. Haikhe se khna tongo. Kaitor daily no hamjagwi haino tongo haikhe. Nini hamjakmung phaiyani bagwi khorang khwnathogo ongkhorya. Nini hamjakmung Kaitorni phaising kwrwini bagwi nini thani je supungjakna nangmani supungjakya wngwi tongo. Hallelujah. Hallelujah. Tini borok naidi, complain twi laijak kwbangma. Tangwi hinkhe, reason hinkhe, okay, bo Kaitorno samung nangjakya. Bo Kaitor hwnwi nwng bini bukhuk Kaitorni kok khwnanai. Nwng bini bukhugo kwbangma kaham kok khwnanai. Phiyaba nwng agini hai ano hamjak thaliya. Kok onek dipya. Hamjak thaliya. Puila o je nwng hamjakma hai, a hamjakma ano hamjak. Chwng nukle buphango puilani bwthai hwnkhe bahai kaham kaham. Yagulni bwthai khe bahai chini chikon khe ba. Same borok abo hai thango. Puila o sida kaham khe hamjago Kaitorno. Halok belai kaham. Kwchar majar phai tangwi thang. Hamjak thaliya jaga thangwi sogo. Puila belai phan thonwi khabrum kha. Kwchar majra achugwi rikhe tamo naisa. Bo kundino phas jano ba. Se nwng ang bahai na bahai tabuk. Tomo nwngwi tong twrwng khe belai kirima singsa. O kokno twi chwng salnwi saltham dori swrwngwi tonglaio. Tang bar bar ma pori bar bar ma khna lai hinkhe jate pogwi ta thang thung. Halok tomono hamya wngwi tongkhe thik khlaina phisidi. Hamjak thaliya jaga nwng tomono wngwi tongkhe Kaitorno hamjak phisidi. Amen. Amen. Hallelujah.